antarappeyāle. Kati pucchāvāro? Kati āpattiyo, kati āpattikkhandhā, kati vinītavatthuni, kati agāravā, kati gāravā, kati vinītavatthūni, kati vipattiyo, kati āpattisamuṭṭhānā, kati vivādamūlāni, kati anuvādamūlāni, kati sāraṇīyā dhammā, kati bhedakaravatthūni, kati adhikaraṇāni, kati samathā. Pañca āpattiyo, pañca āpattikhandhā, pañca vinītavatthūni, satta āpattiyo, satta āpattikhandhā, satta vinītavatthūni, cha agāravā, cha gāravā, cha vinītavatthūni, catasso vipattiyo, cha āpattisamuṭṭhānā, cha vivādamūlāni, cha anuvādamūlāni, cha sāraṇīyā dhammā, 18 bhedakaravatthūni, cattāri adhikaraṇāni, satta samathā. Tattha katamā pañca āpattiyo? Pārājikāpatti, saṅghādisesāpatti, pācittiyāpatti, pāṭidesanīyāpatti, dukkhaṭāpatti. Imā pañca āpattiyo. Tattha katame pañca āpattikhandhā? Pārājikāpattikkhandho, saṅghādisesāpattikkhandho, pācittiyāpattikkhandho, pāṭidesanīyāpattikkhandho, dukkhaṭāpattikkhandho. Imā pañca āpattikhandhā. Tattha katamāni pañca vinītavatthūni? Pañcahi āpattikkhandhehi āratī viratī paṭiviratī veramaṇī akiriyā akaraṇaṃ anajjhāpatti velā anatikkamo setughāto. Imāni pañca vinītavatthūni. Tattha katamā satta āpattiyo? Pārājikāpatti, saṅghādisesāpatti, thullaccayāpatti, pācittiyāpatti, pāṭidesanīyāpatti, dukkhaṭāpatti, dubbhāsitāpatti. Imā satta āpattiyo. Tattha katame satta āpattikhandhā? Pārājikāpattikkhandho, saṅghādisesāpattikkhandho, thullaccayāpattikkhandho, pācittiyāpattikkhandho, pāṭidesanīyāpattikkhandho, dukkhaṭāpattikkhandho, dubbhāsitāpattikkhandho. Ime satta āpattikhandhā. Tattha katamāni satta vinītavatthūni? Sattahi āpattikhandhehi āratī viratī paṭiviratī veramaṇī akiriyā akaraṇaṃ anajjhāpatti velā anatikkamo setughāto. Imāni satta vinītavatthūni. Tattha katame cha agāravā? Buddhe agāravo, dhamme agāravo, saṅghe agāravo, sikkhāya agāravo, appamāde agāravo, paṭisanthāre agāravo. Ime cha agāravā. Tattha katame cha gāravā? Buddhe gāravo, dhamme gāravo, saṅghe gāravo, sikkhāya gāravo, appamāde gāravo, paṭisandhe gāravo. Ime ca gāravā. Tattha katamāni ca vinītavatthuṇi? Cha hi agāravehi āratī viratī paṭiviratī veramaṇī akiriyā akaraṇaṃ anajjhāpatti velā anatikkamo setughāto. Imāni ca vinītavatthuṇi. Tattha katamā catasso vipattiyo? Sīlavipatti, ācāravipatti, diṭṭhivipatti, ājīvavipatti. Imā catasso vipattiyo. Tattha katame ca āpattisamuṭṭhānā? Atthāpatti kāyato samuṭṭhāti, na vācato na cittato. Atthāpatti vācato samuṭṭhāti, na kāyato na cittato. Atthāpatti kāyato ca vācato ca samuṭṭhāti, na cittato. Atthāpatti kāyato ca cittato ca samuṭṭhāti, na vācato. Atthāpatti vācato ca cittato ca samuṭṭhāti, na kāyato. Atthāpatti kāyato ca vācato ca cittato ca samuṭṭhāti. Ime ca āpattisamuṭṭhānā. Tattha katamāni ca vivādamūlāni? Idha bhikkhu kodhano hoti upanāhi. Yo so bhikkhu kodhano hoti upanāhi, so sattharipi agāravo viharati appatissavo. Dhammepi agāravo viharati appatissavo. Saṅghepi agāravo viharati appatissavo. Sikkhāyapi na paripūrakārī hoti. Yo so bhikkhu satthari agāravo viharati appatissavo, dhamme, saṅghe, sikkhāya na paripūrakārī, so saṅghe vivādaṃ janeti. Yo hoti vivādo bahujanaahitāya bahujanasukhāya, bahuno janassa anatthāya ahitāya dukkhāya devamanussānaṃ. Evarūpañce tumhe vivādamūlaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā samanupasseyyātha. Tatra tumhe tasseva pāpakassa vivādamūlassa pahānāya vāyameyyātha. Evarūpañce tumhe vivādamūlaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā na samanupasseyyātha. Tatra tumhe tasseva pāpakassa vivādamūlassa āyatiṃ anavassavāya paṭipajjeyyātha. Evametassa pāpakassa vivādamūlassa pahānaṃ hoti. Evametassa pāpakassa vivādamūlassa āyatiṃ anavassavo hoti. Puna ca paraṃ bhikkhu makkhī hoti palāsī, issukī hoti maccarī, saṭho hoti māyāvī, pāpiṭṭho hoti micchādiṭṭhi, sandiṭṭhiparāmāsī hoti ādānagāhī duppaṭinissaggī. Yo so bhikkhu sandiṭṭhiparāmāsī hoti ādānagāhī duppaṭinissaggī, so sattharipi agāravo viharati appatissavo. Dhammepi agāravo viharati appatissavo. Saṅghepi agāravo viharati appatissavo. Sikkhāyapi na paripūrakārī hoti. Yo so bhikkhu satthari agāravo viharati appatissavo, dhamme, saṅghe, sikkhāya na paripūrakārī, so saṅghe vivādaṃ janeti. Yo hoti vivādo bahujanaahitāya bahujanasukhāya, bahuno janassa anatthāya ahitāya dukkhāya devamanussānaṃ. Evarūpañce tumhe vivādamūlaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā samanupasseyyātha. Tattha tumhe tasseva pāpakassa vivādamūlakassa pahānāya vāyameyyātha. Evarūpañce tumhe vivādamūlaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā na samanupasseyyattha. Tattha tumhe tasseva pāpakassa vivādamūlassa āyatiṃ anavasavāya paṭipajjeyyātha. Evametassa pāpakassa vivādamūlassa pahānaṃ hoti. Evametassa pāpakassa vivādamūlassa āyatiṃ anavasavo hoti. Imāni cha vivādamūlāni. Tattha katamāni cha anuvādamūlāni? Idha bhikkhu kodhano hoti upanāhi. Yo so bhikkhu kodhano hoti upanāhi, so sattharipi agāravo viharati appaṭissavo, dhammepi agāravo viharati appaṭissavo, saṅghepi agāravo viharati appaṭissavo, sikkhāyapi na paripūrakārī hoti. Yo so bhikkhu satthari agāravo viharati appaṭissavo, dhamme saṅghe sikkhāya na paripūrakārī, so saṅghe anuvādaṃ janeti. Yo hoti anuvādo bahujanahitāya bahujanasukhāya bahuno janassa anaṭṭhāya ahitāya dukkhāya devamanussānaṃ. Evarūpañce tumhe anuvādamūlaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā samanupasseyyattha. Tatra tumhe tasseva pāpakassa anuvādamūlassa pahānāya vāyameyyātha. Evarūpañce tumhe anuvādamūlaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā na samanupasseyyattha. Tatra tumhe tasseva pāpakassa anuvādamūlassa āyatiṃ anavasavāya paṭipajjeyyātha. Evametassa pāpakassa anuvādamūlassa pahānaṃ hoti. Evametassa pāpakassa anuvādamūlassa āyatiṃ anavasavo hoti. Puna ca paraṃ bhikkhu makkhī hoti palāsī, issukī hoti maccarī, saṭho hoti māyāvī, pāpiṭṭho hoti micchādiṭṭhi, sandiṭṭhiparāmāsī hoti ādānagāhī dupphaṭinisaggī. Yo so bhikkhu sandiṭṭhiparāmāsī hoti ādānagāhī dupphaṭinisaggī, so sattharipi agāravo viharati appaṭissavo, dhammepi agāravo viharati appaṭissavo, saṅghepi agāravo viharati appaṭissavo, sikkhāyapi na paripūrakārī hoti. Yo so bhikkhu satthari agāravo viharati appaṭissavo, dhamme saṅghe sikkhāya na paripūrakārī, so saṅghe anuvādaṃ janeti. Yo hoti anuvādo bahujanahitāya bahujanasukhāya bahuno janassa anaṭṭhāya ahitāya dukkhāya devamanussānaṃ. Evarūpañce tumhe anuvādamūlaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā samanupasseyyattha. Tatra tumhe tasseva pāpakassa anuvādamūlassa pahānāya vāyameyyātha. Evarūpañce tumhe anuvādamūlaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā na samanupasseyyattha. Tatra tumhe tasseva pāpakassa anuvādamūlassa āyatiṃ anavasavāya paṭipajjeyyātha. Evametassa pāpakassa anuvādamūlassa pahānaṃ hoti. Evametassa pāpakassa anuvādamūlassa āyatiṃ anavasavo hoti. Imāni cha anuvādamūlāni. Tattha katame cha sāraṇīyā dhammā? Idha bhikkhuno mettaṃ kāyakammaṃ paccupaṭṭhitaṃ hoti, sabrahmacārīsu āvī ceva raho ca. Ayampi dhammo sāraṇīyo piyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivādāya sāmaggiyā ekībhāvāya saṃvattati. Puna ca paraṃ bhikkhuno mettaṃ vacīkammaṃ paccupaṭṭhitaṃ hoti, sabrahmacārīsu āvī ceva raho ca. Ayampi dhammo sāraṇīyo piyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivādāya sāmaggiyā ekībhāvāya saṃvattati. Puna ca paraṃ bhikkhuno mettaṃ manokammaṃ paccupaṭṭhitaṃ hoti, sabrahmacārīsu āvī ceva raho ca. Ayampi dhammo sāraṇīyo piyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivādāya sāmaggiyā ekībhāvāya saṃvattati. Puna ca paraṃ bhikkhu ye te lābhā dhammikā dhammaladdhā antamaso pattapariyāpannamattampi tathārūpehi lābhehi appaṭivibhattabhogī hoti, sīlavantehi sabrahmacārīhi sādhāraṇabhogī. Ayampi dhammo sāraṇīyo piyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivādāya sāmaggiyā ekībhāvāya saṃvattati. Puna ca paraṃ bhikkhu yāni tāni sīlāni akhaṇḍāni acchiddāni asabalāni akammāsāni bhujissāni viññuppasatthāni aparāmaṭṭhāni samādhisaṃvattanikāni, tathārūpesu sīlesu sīlasāmaññagato viharati sabrahmacārīhi āvī ceva raho ca. Ayampi dhammo sāraṇīyo piyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivādāya sāmaggiyā ekībhāvāya saṃvattati. Puna ca paraṃ bhikkhu yāya diṭṭhi ariyā niyyānikā niyyātitakkarassa sammādukkhaṭṭhāya tathārūpāya diṭṭhiyā diṭṭhisāmaññagato viharati sabrahmacārīhi āvī ceva raho ca. Ayampi dhammo sāraṇīyo piyakaraṇo garukaraṇo saṅgahāya avivādāya sāmaggiyā ekībhāvāya saṃvattati. Ime cha sāraṇīyā dhammā. Tattha katamāni 18 bhedakaravatthūni? Idha bhikkhu adhammaṃ dhammoti dīpeti, dhammaṃ adhammoti dīpeti, avinayaṃ vinayoti dīpeti, vinayaṃ avinayoti dīpeti, abhāsitaṃ alapitaṃ tathāgatena bhāsitaṃ lapitaṃ tathāgatenāti dīpeti, bhāsitaṃ lapitaṃ tathāgatena abhāsitaṃ alapitaṃ tathāgatenāti dīpeti, anācinnaṃ tathāgatena ācinnaṃ tathāgatenāti dīpeti, ācinnaṃ tathāgatena anācinnaṃ tathāgatenāti dīpeti, apaññattaṃ tathāgatena paññattaṃ tathāgatenāti dīpeti, paññattaṃ tathāgatena apaññattaṃ tathāgatenāti dīpeti, āpattiṃ anāpattīti dīpeti, anāpattiṃ āpattīti dīpeti, lahukaṃ āpattiṃ garukāpattīti dīpeti, garukaṃ āpattiṃ lahukāpattīti dīpeti, sāvasesaṃ āpattiṃ anavasesāpattīti dīpeti, anavasesaṃ āpattiṃ sāvasesāpattīti dīpeti, Duṭṭhullaṃ āpattiṃ aduṭṭhullāpattīti dīpeti. Aduṭṭhullaṃ āpattiṃ duṭṭhullā āpattīti dīpeti. Imāni 18 bhedakaravatthūni. Tattha katamāni cattāri adhikaraṇāni? Vivādādhikaraṇaṃ, anuvādādhikaraṇaṃ, āpattādhikaraṇaṃ, kiccādhikaraṇaṃ. Imāni cattāri adhikaraṇāni. Tattha katame satta samathā? Sammukhāvinayo, sativinayo, amuḷlavinayo. Paṭiññātakaraṇaṃ ye bhuyyasikā tassa pāpīyasikā tiṇavatthārako. Ime satta samathā. Kati pucchāvāro niṭṭhito? Tassuddānaṃ. Āpattiyā pattikkhandā vinītā sattadhā puna, vinītā gāravā ceva gāravā mūlameva ca. Puna vinītā vipattī samuṭṭhānā vivādanā anuvādā sārāṇīyā bhedādhikaraṇena ca. Satteva samathā vuttā padā satta rasā imeti. Cha āpattisamuṭṭhānavāro. Paṭhamena āpattisamuṭṭhānena pārājikaṃ āpajjeyyāti, na hīti vattabbaṃ. Saṅghādisesaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Thullacchayaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pācittiyaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pāṭidesanīyaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Dukkkaṭaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Dubbhāsitaṃ āpajjeyyāti, na hīti vattabbaṃ. Dutiyena āpattisamuṭṭhānena pārājikaṃ āpajjeyyāti, na hīti vattabbaṃ. Saṅghādisesaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Thullacchayaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pācittiyaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pāṭidesanīyaṃ āpajjeyyāti, na hīti vattabbaṃ. Dukkkaṭaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Dubbhāsitaṃ āpajjeyyāti, na hīti vattabbaṃ. Tatiyena āpattisamuṭṭhānena pārājikaṃ āpajjeyyāti, na hīti vattabbaṃ. Saṅghādisesaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Thullacchayaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pācittiyaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pāṭidesanīyaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Dukkkaṭaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Dubbhāsitaṃ āpajjeyyāti, na hīti vattabbaṃ. Catutthena āpattisamuṭṭhānena pārājikaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Saṅghādisesaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Thullacchayaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pācittiyaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pāṭidesanīyaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Dukkkaṭaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Dubbhāsitaṃ āpajjeyyāti, na hīti vattabbaṃ. Pañcamena āpattisamuṭṭhānena pārājikaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Saṅghādisesaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Thullaccayaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pācittiyaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pāṭidesanīyaṃ āpajjeyyāti, na hīti vattabbaṃ. Dukkaṭaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Dubbhāsitaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Chaṭṭhena āpattisamuṭṭhānena pārājikaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Saṅghādisesaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Thullaccayaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pācittiyaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Pāṭidesanīyaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Dukkaṭaṃ āpajjeyyāti, siyāti vattabbaṃ. Dubbhāsitaṃ āpajjeyyāti, na hīti vattabbaṃ. Chaāpattisamuṭṭhānavāro niṭṭhito. Paṭhamo. Katāpattivāro. Paṭhamena āpattisamuṭṭhānena katī āpattiyo āpajjati? Paṭhamena āpattisamuṭṭhānena pañca āpattiyo āpajjati. Bhikkhu kappiyasaññī saññācikāya kuṭiṃ karoti adesitavatthukā pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamaṇaṃ payoge dukkaṭaṃ. Ekaṃ piṇḍaṃ anāgate āpatti thullaccayassa. Tasmiṃ piṇḍe āgate āpatti saṅghādisesassa. Bhikkhu kappiyasaññī vikāle bhojanaṃ bhuñjati, āpatti pācittiyassa. Bhikkhu kappiyasaññī aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā bhuñjati, āpatti pāṭidesanīyassa. Paṭhamena āpattisamuṭṭhānena imā pañca āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ āpattikkhandhānaṃ katīhi āpattikkhandhehi saṅgahitā? Chaṇṇaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ katīhi samuṭṭhānehi samuṭṭhahanti? Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ? Sattannaṃ samathānaṃ katīhi samathehi sammanti? Tā āpattiyo chaṇṇaṃ vipattīnaṃ dve vipattiyo bhajanti, siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikkhandhānaṃ pañcahi āpattikkhandhehi saṅgahitā, siyā saṅghādisesāpattikhandhena, siyā thullaccayāpattikhandhena, siyā pācittiyāpattikhandhena, siyā pāṭidesanīyāpattikhandhena, siyā dukkaṭāpattikhandhena. Chaṇṇaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti. Kāyato samuṭṭhahanti, na vācāto na cittato. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ tīhi samathehi sammanti, siyā sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca, siyā sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca. Dutiyena āpattisamuṭṭhānena katī āpattiyo āpajjati? Dutiyena āpattisamuṭṭhānena catasso āpattiyo āpajjati. Bhikkhu kappiyasaññī samādissati, kuṭiṃ me karothāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukam pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ payoge dukkaṭaṃ ekaṃ piṇḍaṃ anāgate āpatti thullaccayassa tasmiṃ piṇḍe āgate āpattisaṅghādisesassa. Bhikkhu kappiyasaññī anupasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceti, āpattipācittiyassa. Dutiyena āpattisamuṭṭhānena imā catasso āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samathānaṃ katehi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ dve vipattiyo bhajanti, siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikkandhānaṃ catūhi āpattikkandhehi saṅgahitā, siyā saṅghādisesāpattikkhandhena, siyā thullaccayāpattikkhandhena, siyā pācittiyāpattikkhandhena, siyā dukkaṭāpattikkhandhena. Chaṇṇaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti. Vācato samuṭṭhahanti, na kāyato na cittato. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ tīhi samathehi sammanti, siyā sammukhā vinayena ca paṭiññātakaraṇena ca, siyā sammukhā vinayena ca tiṇavatthārakena ca. Tatiyena āpattisamuṭṭhānena kati āpattiyo āpajjati? Tatiyena āpattisamuṭṭhānena pañca āpattiyo āpajjati. Bhikkhu kappiyasaññī saṃvidahitvā kuṭiṃ karoti, adesitavatthukam pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamanaṃ payoge dukkaṭaṃ ekaṃ piṇḍaṃ anāgate āpatti thullaccayassa tasmiṃ piṇḍe āgate āpatti saṅghādisesassa. Bhikkhu kappiyasaññī paṇītabhojanāni attano atthāya viññāpetvā bhuñjati, āpattipācittiyassa. Bhikkhu kappiyasaññī bhikkhuniyā vesāsantiyā na nivāretvā bhuñjati, āpattipāṭidesanīyassa. Tatiyena āpattisamuṭṭhānena imā pañca āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samathānaṃ katehi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ dve vipattiyo bhajanti, siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikkandhānaṃ pañcahi āpattikkandhehi saṅgahitā, siyā saṅghādisesāpattikhandhena, siyā thullaccayāpattikhandhena, siyā pācittiyāpattikhandhena, siyā pāṭidesanīyāpattikhandhena, siyā dukkaṭāpattikhandhena. Chaṇṇaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti. Kāyato ca vācato ca samuṭṭhahanti, na cittato. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ tīhi samathehi sammanti, siyā sammukhā vinayena ca paṭiññātakaraṇena ca, siyā sammukhā vinayena ca tiṇavatthārakena ca. Catutthena āpattisamuṭṭhānena kati āpattiyo āpajjati? Catutthena āpattisamuṭṭhānena cha āpattiyo āpajjati. Bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevati āpattipārājikassa. Bhikkhu akappiyasaññī saññācikāya kuṭiṃ karoti adesitavatthukam pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamaṇaṃ payoge dukkaṭaṃ ekaṃ piṇḍaṃ anāgate āpattithullaccayassa tasmiṃ piṇḍe āgate āpattisaṅghādisesassa. Bhikkhu akappiyasaññī vikāle bhojanaṃ bhuñjati āpattipācittiyassa. Bhikkhu akappiyasaññī aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā bhuñjati āpattipāṭidesanīyassa. Catutthena āpattisamuṭṭhānena imā ca āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ kativipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samathānaṃ katīhi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ dve vipattiyo bhajanti. Siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikkhandhānaṃ cha hi āpattikkhandhehi saṅgahitā siyā pārājikā pattikhandhena, siyā saṅghādisesā pattikhandhena, siyā pāṭidesanīyā pattikhandhena, siyā dukkaṭā pattikhandhena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti. Kāyato ca cittato ca samuṭṭhahanti, na vācato. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ tīhi samathehi sammanti. Siyā sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca, siyā sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca. Pañcamena āpattisamuṭṭhānena kati āpattiyo āpajjati? Pañcamena āpattisamuṭṭhānena cha āpattiyo āpajjati. Bhikkhu pāpiṭṭho icchāpakato asantaṃ abhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ ullapati āpattipārājikassa. Bhikkhu akappiyasaññī samādiyati, kuṭiṃ me karothāti. Tassa kuṭiṃ karonti adesitavatthukam pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamaṇaṃ payoge dukkaṭaṃ ekaṃ piṇḍaṃ anāgate āpattithullaccayassa tasmiṃ piṇḍe āgate āpattisaṅghādisesassa. Bhikkhu akappiyasaññī anupasampannaṃ padāso dhammaṃ vāceti āpattipācittiyassa. Na khuṃsetukāmo na vamphetukāmo na maṃ kukattukāmo davakamyatāhīnena hīnaṃ vadeti āpattidubbhāsitassa. Pañcamena āpattisamuṭṭhānena imā ca āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samathānaṃ katīhi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ dve vipattiyo bhajanti. Siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikhandhānaṃ cha hi āpattikkhandhehi saṅgahitā siyā pārājikā pattikhandhena, siyā saṅghādisesā pattikhandhena, siyā thullaccayā pattikhandhena, siyā pācittiyā pattikhandhena, siyā dukkaṭā pattikhandhena, siyā dubbhāsitā pattikhandhena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti. Vācato ca cittato ca samuṭṭhahanti, na kāyato. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādi-karaṇaṃ. Sattannaṃ samathānanti samathehi sammanti siyā sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca siyā sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca. Chaṭṭhena āpattisamuṭṭhānena kati āpattiyo āpajjati? Chaṭṭhena āpattisamuṭṭhānena cha āpattiyo āpajjati. Bhikkhu saṃvidahitvā bhaṇḍaṃ avaharati āpattipārājikassa. Bhikkhu akappiyasaññī saṃvidahitvā kuṭiṃ karoti. Adesitavatthukam pamāṇātikkantaṃ sārambhaṃ aparikkamaṇaṃ payoge dukkaṭaṃ ekaṃ piṇḍaṃ anāgate āpattithullaccayassa tasmiṃ piṇḍe āgate āpattisaṅghādisesassa. Bhikkhu akappiyasaññī paṇītabhojanāni attano atthāya viññāpetvā bhuñjati āpattipācittiyassa. Bhikkhu akappiyasaññī bhikkhuniyā vosāsantiyā na nivāretvā bhuñjati āpattipāṭidesanīyassa. Chaṭṭhena āpattisamuṭṭhānena imā cha āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ āpattikkandhānaṃ katīhi āpattikkandhehi saṅgahitā? Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ katīhi samuṭṭhānehi samuṭṭhahanti? Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ sattannaṃ samathānaṃ katīhi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ dve vipattiyo bhajanti. Siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikkandhānaṃ chahi āpattikkandhehi saṅgahitā. Siyā pārājikāpattikhandhena, siyā saṅghādisesāpattikhandhena, siyā thullaccayāpattikhandhena, siyā pācittiyāpattikhandhena, siyā pāṭidesanīyāpattikhandhena, siyā dukkaṭāpattikhandhena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti. Kāyato ca vācato ca cittato ca samuṭṭhahanti. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ tīhi samathehi sammanti. Siyā sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca, siyā sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena cāti. Cha āpattisamuṭṭhānānaṃ katāpattivāro niṭṭhito. Dutiyo āpattisamuṭṭhānagāthā. Samuṭṭhānā kāyikā anantadassinā akkhātā lokahitena vivekadassinā. Āpattiyo tena samuṭṭhitā katī pucchāmi taṃ brūhi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā kāyikā anantadassinā akkhātā lokahitena vivekadassinā. Āpattiyo tena samuṭṭhitā pañca etaṃ te akkhāmi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā vācasikā anantadassinā akkhātā lokahitena vivekadassinā. Āpattiyo tena samuṭṭhitā katī pucchāmi taṃ brūhi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā vācasikā anantadassinā akkhātā Sākkhātā lokahitena vivekadassinā, āpattiyo tena samuṭṭhitā catasso, etaṃ te akkhāmi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā kāyikā vācasikā anantadassinā, akkhātā lokahitena vivekadassinā, āpattiyo tena samuṭṭhitā kati, pucchāmi taṃ brūhi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā kāyikā vācasikā anantadassinā, akkhātā lokahitena vivekadassinā, āpattiyo tena samuṭṭhitā pañca, etaṃ te akkhāmi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā kāyikā mānasikā anantadassinā, akkhātā lokahitena vivekadassinā, āpattiyo tena samuṭṭhitā kati, pucchāmi taṃ brūhi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā kāyikā mānasikā anantadassinā, akkhātā lokahitena vivekadassinā, āpattiyo tena samuṭṭhitā cha, etaṃ te akkhāmi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā vācasikā mānasikā anantadassinā, akkhātā lokahitena vivekadassinā, āpattiyo tena samuṭṭhitā kati, pucchāmi taṃ brūhi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā vācasikā mānasikā anantadassinā, akkhātā lokahitena vivekadassinā, āpattiyo tena samuṭṭhitā cha, etaṃ te akkhāmi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā kāyikā vācasikā mānasikā anantadassinā, akkhātā lokahitena vivekadassinā, āpattiyo tena samuṭṭhitā kati, pacchāmi taṃ brūhi vibhaṅgakovide. Samuṭṭhānā kāyikā vācasikā mānasikā anantadassinā, akkhātā lokahitena vivekadassinā, āpattiyo tena samuṭṭhitā cha, etaṃ te akkhāmi vibhaṅgakovidāti. Āpattisamuṭṭhānagāthā niṭṭhitā. Tatiyā. Vipattipaccayavāro. Sīlavipattipaccayaṃ katiyā āpattiyo āpajjati? Sīlavipattipaccayaṃ catasso āpattiyo āpajjati. Bhikkhunī jānaṃ pārājikaṃ dhammaṃ paṭicchādeti āpattipārājikassa. Vematikā paṭicchādeti āpattithullaccayassa. Bhikkhusaṅghādisesaṃ paṭicchādeti āpattipācittiyassa. Attano duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeti āpattidukkatassa. Sīlavipattipaccayaṃ imā catasso āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samathānaṃ katīhi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ dve vipattiyo bhajanti. Siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikkhandhānaṃ catūhi āpattikkhandhehi saṅgahitā. Siyā pārājikāpattikhandhena, siyā thullaccayāpattikhandhena, siyā pācittiyāpattikhandhena, siyā dukkaṭāpattikhandhena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti. Kāyato ca vācāto ca cittato ca samuṭṭhahanti. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samatthānaṃ tīhi samatthihi sammanti. Siyā sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca siyā sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca. Ācāravipattipaccayaṃ kati āpattiyo āpajjati? Ācāravipattipaccayā ekaṃ āpattiṃ āpajjati. Ācāravipattiṃ paṭiccādeti āpattidukkatassa. Ācāravipattipaccayā imaṃ ekaṃ āpattiṃ āpajjati. Sā āpatti catunnaṃ vipattīnaṃ kati vipattiyo bhajati? Sattannaṃ samatthānaṃ katīhi samatthihi sammati? Sā āpatti catunnaṃ vipattīnaṃ ekaṃ vipattiṃ bhajati, ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikhandhānaṃ ekena āpattikhandhena saṅgahitā dukkaṭāpattikhandhena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhāti. Kāyato ca vācāto ca cittato ca samuṭṭhāti. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samatthānaṃ tīhi samatthihi sammati. Siyā sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca siyā sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca. Diṭṭhivipattipaccayā kati āpattiyo āpajjati? Diṭṭhivipattipaccayā dve āpattiyo āpajjati. Pāpikāyadiṭṭhiyā yāvatatiyaṃ samanubhāsanāya nappaṭinissajjati ñattiyā dukkaṭaṃ. Kammavācāpariyosāne āpattipācittiyassa. Diṭṭhivipattipaccayā imā dve āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samatthānaṃ katīhi samatthihi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ ekaṃ vipattiṃ bhajanti, ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikhandhānaṃ dvīhi āpattikhandhehi saṅgahitā siyā pācittiyāpattikhandhena, siyā dukkaṭāpattikhandhena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti. Kāyato ca vācāto ca cittato ca samuṭṭhahanti. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samatthānaṃ tīhi samatthihi sammanti. Siyā sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca siyā sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca. Ājīvavipattipaccayā kati āpattiyo āpajjati? Ājīvavipattipaccayā ca āpattiyo āpajjati. Ājīvahetu ājīvakāraṇā pāpiccho icchāpakato asantaṃ abhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ ullapati āpattipārājikassa. Ājīvahetu ājīvakāraṇā sañcarittaṃ samāpajjati āpattisaṅghādisesassa. Ājīvahetu ājīvakāraṇā yo te vihāre vasati so bhikkhu arahāti bhaṇati paṭivijānantassa āpattithullaccayassa. Ājīvahetu ājīvakāraṇā bhikkhu paṇītabhojanāni attano atthāya viññāpetvā bhuñjati āpattipācittiyassa. Ājīvahetu ājīvakāraṇā bhikkhunī paṇītabhojanāni attano atthāya viññāpetvā bhuñjati āpattipāṭidesanīyassa. Ājīvahetu ājīvakāraṇā Sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjati. Āpattidukkatassa ājīvavipattipacchayā imā ca āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samathānaṃ katīhi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ dve vipattiyo bhajanti. Siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikhandhānañca hi āpattikkhandhehi saṅgahitā siyā pārājikā pattikhandhena, siyā saṅghādisesā pattikhandhena, siyā thullaccayā pattikhandhena, siyā pācittiyā pattikhandhena, siyā pāṭidesanīyā pattikhandhena, siyā dukkatā pattikhandhena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānañca hi samuṭṭhānehi samuṭṭhahanti. Siyā kāyato samuṭṭhahanti, na vācato na cittato. Siyā vācato samuṭṭhahanti, na kāyato na cittato. Siyā kāyato ca vācato ca samuṭṭhahanti, na cittato. Siyā kāyato ca cittato ca samuṭṭhahanti, na vācato. Siyā vācato ca cittato ca samuṭṭhahanti, na kāyato. Siyā kāyato ca vācato ca cittato ca samuṭṭhahanti. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ tīhi samathehi sammanti. Siyā sammukhā vinayena ca paṭiññātakaṇena ca, siyā sammukhā vinayena ca tiṇavatthārakena ca. Vipattipaccayavāro niṭṭhito. Catuttho adhikaraṇapaccayavāro. Vivādādhikaraṇapaccayā kati āpattiyo āpajjati? Vivādādhikaraṇapaccayā dve āpattiyo āpajjati. Upasampannaṃ omasati āpatti pācittiyassa, anupasampannaṃ omasati āpatti dukkatassa. Vivādādhikaraṇapaccayā imā dve āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ katī vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samathānaṃ katīhi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattīnaṃ ekaṃ vipattiṃ bhajanti, ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikhandhānaṃ dvīhi āpattikkhandhehi saṅgahitā siyā pācittiyā pattikhandhena, siyā dukkatā pattikhandhena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ tīhi samuṭṭhānehi samuṭṭhahanti. Siyā kāyato ca cittato ca samuṭṭhahanti, na vācato. Siyā vācato ca cittato ca samuṭṭhahanti, na kāyato. Siyā kāyato ca vācato ca cittato ca samuṭṭhahanti. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ tīhi samathehi sammanti. Siyā sammukhā vinayena ca paṭiññātakaṇena ca, siyā sammukhā vinayena ca tiṇavatthārakena ca. Anuvādādhikaraṇapaccayā kati āpattiyo āpajjati? Anuvādādhikaraṇapaccayā tisso āpattiyo āpajjati. Bhikkhuṃ amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseti, āpatti saṅghādisesassa. Amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseti, āpatti pācittiyassa. Amūlakāya ācāravipattiyā anuddhaṃseti, āpatti dukkatassa. Anuvādādhikaraṇapaccayā imā tisso āpattiyo āpajjati. Kā āpattiyo catunnaṃ vipattinaṃ? Kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samathānaṃ katehi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattinaṃ dve vipattiyo bhajanti. Siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikkhandhānaṃ tīhi āpattikkhandhehi saṅgahitā. Siyā saṅghādisesāpattikhandhena, siyā pācittiyāpattikhandhena, siyā dukkhaṭāpattikhandhena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ tīhi samuṭṭhānehi samuṭṭhahanti. Siyā kāyato ca cittato ca samuṭṭhahanti, na vācato. Siyā vācato ca cittato ca samuṭṭhahanti, na kāyato. Siyā kāyato ca vācato ca cittato ca samuṭṭhahanti. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ tīhi samathehi sammanti. Siyā sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca, siyā sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca. Āpattādhikaraṇapaccayā kati āpattiyo āpajjati? Āpattādhikaraṇapaccayā catasso āpattiyo āpajjati. Bhikkhunī jānaṃ pārājikaṃ dhammaṃ paṭicchādeti, āpatti pārājikassa. Vematikā paṭicchādeti, āpatti thullaccayassa. Bhikkhusaṅghādisesaṃ paṭicchādeti, āpatti pācittiyassa. Ācāravipattiṃ paṭicchādeti, āpatti dukkhaṭassa. Āpattādhikaraṇapaccayā imā catasso āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattinaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samathānaṃ katīhi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattinaṃ dve vipattiyo bhajanti. Siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikhandhānaṃ catūhi āpattikkhandhehi saṅgahitā. Siyā pārājikāpattikhandhena, siyā thullaccayāpattikhandhena, siyā pācittiyāpattikhandhena, siyā dukkhaṭāpattikhandhena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti. Kāyato ca vācato ca cittato ca samuṭṭhahanti. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ tīhi samathehi sammanti. Siyā sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca, siyā sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca. Kiccādhikaraṇapaccayā kati āpattiyo āpajjati? Kiccādhikaraṇapaccayā pañca āpattiyo āpajjati. Ukkhittānuvattikā bhikkhunī yāvatatiyaṃ samaṇabhāsanāya nappaṭinissajjati, ñattiyā dukkhaṭaṃ, dvīhi kammavācāhi thullaccayā, kammavācāpariyosāne āpatti pārājikassa. Bhedānuvattakā bhikkhū yāvatatiyaṃ samaṇabhāsanāya nappaṭinissajjanti, āpatti saṅghādisesassa. Pāpikāyadiṭṭhiyā yāvatatiyaṃ samaṇabhāsanāya na paṭinissajjati, āpatti pācittiyassa. Kiccādhikaraṇapaccayā imā pañca āpattiyo āpajjati. Tā āpattiyo catunnaṃ vipattinaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ samathānaṃ katīhi samathehi sammanti? Tā āpattiyo catunnaṃ vipattinaṃ dve vipattiyo bhajanti. Siyā sīlavipattiṃ, siyā ācāravipattiṃ. Sattannaṃ āpattikhandhānaṃ pañcahi āpattikkhandhehi saṅgahitā. Siyā pārājikāpattikhandhena, siyā saṅghādisesāpattikhandhena, Siyā thullaccayā paṭikhandena, siyā pācittiyā paṭikhandena, siyā dukkaṭā paṭikhandena. Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ ekena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti. Kāyato ca vācāto ca cittato ca samuṭṭhahanti. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ, sattannaṃ samathānaṃ tīhi samathehi sammanti. Siyā sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca, siyā sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca. Ṭhapetvā satta āpattiyo, sattāpattikkhandhe avasesā āpattiyo. Catunnaṃ vipattīnaṃ kati vipattiyo bhajanti? Sattannaṃ āpattikkhandhānaṃ katīhi āpattikkhandhehi saṅgahitā? Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ katīhi samuṭṭhānehi samuṭṭhahanti? Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ? Sattannaṃ samathānaṃ katīhi samathehi sammanti? Ṭhapetvā satta āpattiyo, sattāpattikkhandhe avasesā āpattiyo. Catunnaṃ vipattīnaṃ na katamaṃ vipattiṃ bhajanti? Sattannaṃ āpattikkhandhānaṃ na katamena āpattikkhandhena saṅgahitā? Channaṃ āpattisamuṭṭhānānaṃ na katamena samuṭṭhānena samuṭṭhahanti? Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ na katamaṃ adhikaraṇaṃ? Sattannaṃ samathānaṃ na katamena samathena sammanti? Taṃ kissa hetu? Ṭhapetvā sattāpattikkhandhe natthaññāpattiyoti. Adhikaraṇapaccayavāro niṭṭhito pañcamo. Antarapeyyālo niṭṭhito. Tassuddhānaṃ. Kati pucchā samuṭṭhānā katā patti tatheva ca, samuṭṭhānā vipatti ca tathādhikaraṇena cāti. Samathabhedo. Pariyāyavāro. Vivādādhikaraṇassa kiṃ pubbaṅgamaṃ, kati ṭhānāni, kati vatthūni, kati bhūmiyo, kati hetū, kati mūlāni, katihākārehi vivadati, vivādādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammati. Anuvādādhikaraṇassa kiṃ pubbaṅgamaṃ, kati ṭhānāni, kati vatthūni, kati bhūmiyo, kati hetū, kati mūlāni, katihākārehi anuvadati, anuvādādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammati. Āpattādhikaraṇassa kiṃ pubbaṅgamaṃ, kati ṭhānāni, kati vatthūni, kati bhūmiyo, kati hetū, kati mūlāni, katihākārehi āpattiṃ āpajjati, āpattādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammati. Kiccādhikaraṇassa kiṃ pubbaṅgamaṃ, kati ṭhānāni, kati vatthūni, kati bhūmiyo, kati hetū, kati mūlāni, katihākārehi kiccaṃ janiyā, kiccādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammati. Vivādādhikaraṇassa kiṃ pubbaṅgamanti, lobho pubbaṅgamo, doso pubbaṅgamo, moho pubbaṅgamo, alobho pubbaṅgamo, adoso pubbaṅgamo, amoho pubbaṅgamo, kati ṭhānānīti, 18-bhedakaravatthūni ṭhānāni, kati vatthūnīti, 18-bhedakaravatthūni vatthūni, Kati bhūmiyoti? 18 bhedakaravatthūni bhūmiyo. Kati hetūti? Nava hetu. Tayo kusalahetu, tayo akusalahetu, tayo abyākatahetu. Kati mūlānīti? 12 mūlāni. Katihākārehi vivaḍḍhatīti? Dvihākārehi vivaḍḍhati. Dhammadiṭṭhi vā adhammadiṭṭhi vā. Vivādādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammatīti? Vivādādhikaraṇaṃ dvīhi samathehi sammati. Sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca. Anuvādādhikaraṇassa kiṃ pubbaṅgamanti? Lobho pubbaṅgamo, doso pubbaṅgamo, moho pubbaṅgamo, alobho pubbaṅgamo, adoso pubbaṅgamo, amoho pubbaṅgamo. Kati ṭhānānīti? Catasso vipattiyo ṭhānāni. Kati vatthūnīti? Catasso vipattiyo vatthūni. Kati bhūmiyoti? Catasso vipattiyo bhūmiyo. Kati hetūti? Nava hetu. Tayo abyākatahetu. Kati mūlānīti? 14 mūlāni. Katihākārehi anuvaḍḍhatīti? Dvihākārehi anuvaḍḍhati. Vatthuto vā āpattito vā. Anuvādādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammatīti? Anuvādādhikaraṇaṃ catūhi samathehi sammati. Sammukhāvinayena ca sativinayena ca amūlavinayena ca tassa pāpiyyasikāya ca. Āpattādhikaraṇassa kiṃ pubbaṅgamanti? Lobho pubbaṅgamo, doso pubbaṅgamo, moho pubbaṅgamo, alobho pubbaṅgamo, adoso pubbaṅgamo, amoho pubbaṅgamo. Kati ṭhānānīti? Sattāpattikkhandhā ṭhānāni. Kati vatthūnīti? Sattāpattikkhandhā vatthūni. Kati bhūmiyoti? Sattāpattikkhandhā bhūmiyo. Kati hetūti? Nava hetu. Tayo kusalahetu, tayo akusalahetu, tayo abyākatahetu. Kati mūlānīti? Cha āpattisamuṭṭhānāni mūlāni. Katihākārehi āpattiṃ āpajjatīti? Chahākārehi āpattiṃ āpajjati. Alajjatā aññāṇatā kukkuccāpakatatā akappiye kappiyasaññitā kappiye akappiyasaññitā satisammosā. Āpattādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammatīti? Āpattādhikaraṇaṃ tīhi samathehi sammati. Sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca. Kiccādhikaraṇassa kiṃ pubbaṅgamanti? Lobho pubbaṅgamo, doso pubbaṅgamo, moho pubbaṅgamo, alobho pubbaṅgamo, adoso pubbaṅgamo, amoho pubbaṅgamo. Kati ṭhānānīti? Cattāri kammāni ṭhānāni. Kati vatthūnīti? Cattāri kammāni vatthūni. Kati bhūmiyoti? Cattāri kammāni bhūmiyo. Kati hetūti? Nava hetu. Tayo kusalahetu, tayo akusalahetu, tayo abyākatahetu. Kati mūlānīti? Ekaṃ mūlaṃ saṅgho. Katihākārehi kiccaṃ jāyatīti? Dvihākārehi kiccaṃ jāyati. Ñattito vā apalokanato vā. Kiccādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammatīti? Kiccādhikaraṇaṃ ekena samathena sammati. Sammukhāvinayena. Kati samathā? Satta samathā. Sammukhāvinayo sativinayo amūlavinayo paṭiññātakaraṇaṃ. Yebhuyyasikā tassa pāpiyyasikā tiṇavatthārako. Ime satta samathā. Siyā ime satta samathā 10 samathā honti. 10 samathā satta samathā honti. Vatthuvasena pariyāyena siyāti. Kathañca siyā? Vivādādhikaraṇassa dve samathā, anuvādādhikaraṇassa cattāro samathā, āpattādhikaraṇassa tayo samathā, kiccādhikaraṇassa eko samatho. Evaṃ ime satta samathā 10 samathā honti. 10 samathā satta samathā honti vatthuvasena pariyāyena. Pariyāyavāro niṭṭhito. Chaṭṭho. Sādhāraṇavāro. Kati samathā vivādādhikaraṇassa sādhāraṇā? Kati samathā vivādādhikaraṇassa asādhāraṇā? Kati samathā anuvādādhikaraṇassa sādhāraṇā? Kati samathā anuvādādhikaraṇassa asādhāraṇā? Kati samathā āpattādhikaraṇassa sādhāraṇā? Kati samathā āpattādhikaraṇassa asādhāraṇā? Kati samathā kiccādhikaraṇassa sādhāraṇā? Kati samathā kiccādhikaraṇassa asādhāraṇā? Dve samathā vivādādhikaraṇassa sādhāraṇā, sammukhāvinayo yebhuyyasikā. Pañca samathā vivādādhikaraṇassa asādhāraṇā, sativinayo amūlavinayo paṭiññātakaraṇaṃ, tassa pāpiyyasikā tiṇavatthārako. Cattāro samathā anuvādādhikaraṇassa sādhāraṇā, sammukhāvinayo sativinayo amūlavinayo, tassa pāpiyyasikā. Tayo samathā anuvādādhikaraṇassa asādhāraṇā, yebhuyyasikā paṭiññātakaraṇaṃ tiṇavatthārako. Tayo samathā āpattādhikaraṇassa sādhāraṇā, sammukhāvinayo paṭiññātakaraṇaṃ tiṇavatthārako. Cattāro samathā āpattādhikaraṇassa asādhāraṇā, yebhuyyasikā sativinayo amūlavinayo, tassa pāpiyyasikā. Eko samatho kiccādhikaraṇassa sādhāraṇo, sammukhāvinayo. Cha samathā kiccādhikaraṇassa asādhāraṇā, yebhuyyasikā sativinayo amūlavinayo paṭiññātakaraṇaṃ, tassa pāpiyyasikā tiṇavatthārako. Sādhāraṇavāro niṭṭhito. Sattamo. Tabbāgiyavāro. Kati samathā vivādādhikaraṇassa tabbāgiyā? Kati samathā vivādādhikaraṇassa aññabhāgiyā? Kati samathā anuvādādhikaraṇassa tabbāgiyā? Kati samathā anuvādādhikaraṇassa aññabhāgiyā? Kati samathā āpattādhikaraṇassa tabbāgiyā? Kati samathā āpattādhikaraṇassa aññabhāgiyā? Kati samathā kiccādhikaraṇassa tabbāgiyā? Kati samathā kiccādhikaraṇassa aññabhāgiyā? Dve samathā vivādādhikaraṇassa tabbāgiyā, sammukhāvinayo yebhuyyasikā. Pañca samathā vivādādhikaraṇassa aññabhāgiyā, sativinayo amūlavinayo paṭiññātakaraṇaṃ, tassa pāpiyyasikā tiṇavatthārako. Cattāro samathā anuvādādhikaraṇassa tabbāgiyā, Sammukhāvinayo, sativinayo, amūlavinayo, tassa pāpīyasikā. Tayo samathā anuvādādhikaraṇassa aññabhāgiyā. Yebhuyyasikā paṭiññātakaraṇaṃ tiṇavatthārako. Tayo samathā āpattādhikaraṇassa tabbhāgiyā. Sammukhāvinayo, paṭiññātakaraṇaṃ tiṇavatthārako. Cattāro samathā āpattādhikaraṇassa aññabhāgiyā. Yebhuyyasikā, sativinayo, amūlavinayo, tassa pāpīyasikā. Eko samatho kiccādhikaraṇassa tabbhāgiyo. Sammukhāvinayo. Cha samathā kiccādhikaraṇassa aññabhāgiyā. Yebhuyyasikā, sativinayo, amūlavinayo, paṭiññātakaraṇaṃ, tassa pāpīyasikā, tiṇavatthārako. Tabbhāgiyavāro niṭṭhito. Aṭṭhamo. Samathā samathassa sādhāraṇavāro. Samathā samathassa sādhāraṇā. Samathā samathassa asādhāraṇā. Siyā samathā samathassa sādhāraṇā. Siyā samathā samathassa asādhāraṇā. Kathaṃ siyā samathā samathassa sādhāraṇā? Kathaṃ siyā samathā samathassa asādhāraṇā? Yebhuyyasikā sammukhāvinayassa sādhāraṇā, sativinayassa amūlavinayassa paṭiññātakaraṇassa, tassa pāpīyasikāya tiṇavatthārakassa asādhāraṇā. Sativinayo sammukhāvinayassa sādhāraṇo, amūlavinayassa paṭiññātakaraṇassa, tassa pāpīyasikāya tiṇavatthārakassa yebhuyyasikāya asādhāraṇo. Amūlavinayo sammukhāvinayassa sādhāraṇo, paṭiññātakaraṇassa, tassa pāpīyasikāya tiṇavatthārakassa yebhuyyasikāya sativinayassa asādhāraṇo. Paṭiññātakaraṇaṃ sammukhāvinayassa sādhāraṇaṃ, tassa pāpīyasikāya tiṇavatthārakassa yebhuyyasikāya sativinayassa amūlavinayassa asādhāraṇaṃ. Tassa pāpīyasikā sammukhāvinayassa sādhāraṇā, tiṇavatthārakassa yebhuyyasikāya sativinayassa amūlavinayassa paṭiññātakaraṇassa asādhāraṇā. Tiṇavatthārako sammukhāvinayassa sādhāraṇo, yebhuyyasikāya sativinayassa amūlavinayassa paṭiññātakaraṇassa, tassa pāpīyasikāya asādhāraṇo. Evaṃ siyā samathā samathassa sādhāraṇā, evaṃ siyā samathā samathassa asādhāraṇā. Samathā samathassa sādhāraṇavāro niṭṭhito. Navamo. Samathā samathassa tabbhāgiyavāro. Samathā samathassa tabbhāgiyā, samathā samathassa aññabhāgiyā, siyā samathā samathassa tabbhāgiyā, siyā samathā samathassa aññabhāgiyā. Kathaṃ siyā samathā samathassa tabbhāgiyā? Kathaṃ siyā samathā samathassa aññabhāgiyā? Yebhuyyasikā sammukhāvinayassa tabbhāgiyā, sativinayassa amūlavinayassa paṭiññātakaraṇassa, tassa pāpīyasikāya tiṇavatthārakassa aññabhāgiyā. Sativinayo sammukhāvinayassa tabbhāgiyo amūlavinayassa paṭiññātakaṇassa tassa pāpīyasikāya tiṇavatthārakassa yebhuyyasikāya aññabhāgiyo amūlavinayo sammukhāvinayassa tabbhāgiyo paṭiññātakaṇassa tassa pāpīyasikāya tiṇavatthārakassa yebhuyyasikāya sativinayassa aññabhāgiyo paṭiññātakaṇaṃ sammukhāvinayassa tabbhāgiyaṃ tassa pāpīyasikāya tiṇavatthārakassa yebhuyyasikāya sativinayassa amūlavinayassa aññabhāgiyaṃ tassa pāpīyasikā sammukhāvinayassa tabbhāgiyā tiṇavatthārakassa yebhuyyasikāya sativinayassa amūlavinayassa paṭiññātakaṇassa tassa pāpīyasikāya aññabhāgiyā tiṇavatthārako sammukhāvinayassa tabbhāgiyo yebhuyyasikāya sativinayassa amūlavinayassa paṭiññātakaṇassa tassa pāpīyasikāya aññabhāgiyo. Evaṃ siyā samathā samathassa tabbhāgiyā, evaṃ siyā samathā samathassa aññabhāgiyā. Samathā samathassa tabbhāgiyavāro niṭṭhito. Dasamo. Samathasammukhāvinayavāro. Samatho sammukhāvinayo, sammukhāvinayo samatho, samatho yebhuyyasikā, yebhuyyasikā samatho, samatho sativinayo, sativinayo samatho, samatho amūlavinayo, amūlavinayo samatho, samatho paṭiññātakaṇaṃ, paṭiññātakaṇaṃ samatho, samatho tassa pāpīyasikā, tassa pāpīyasikā samatho, samatho tiṇavatthārako, tiṇavatthārako samatho. Yebhuyyasikā sativinayo amūlavinayo paṭiññātakaṇaṃ tassa pāpīyasikā tiṇavatthārako, ime samathā samathā. No sammukhāvinayo, sammukhāvinayo samatho ceva sammukhāvinayo ca. Sativinayo amūlavinayo paṭiññātakaṇaṃ tassa pāpīyasikā tiṇavatthārako sammukhāvinayo, ime samathā samathā. No yebhuyyasikā, yebhuyyasikā samatho ceva yebhuyyasikā ca. Amūlavinayo paṭiññātakaṇaṃ tassa pāpīyasikā tiṇavatthārako sammukhāvinayo yebhuyyasikā, ime samathā samathā. No sativinayo, sativinayo samatho ceva sativinayo ca. Paṭiññātakaṇaṃ tassa pāpīyasikā tiṇavatthārako sammukhāvinayo yebhuyyasikā sativinayo, ime samathā samathā. No amūlavinayo, amūlavinayo samatho ceva amūlavinayo ca. Tassa pāpīyasikā tiṇavatthārako sammukhāvinayo yebhuyyasikā sativinayo amūlavinayo, ime samathā samathā. No paṭiññātakaṇaṃ, paṭiññātakaṇaṃ samatho ceva paṭiññātakaṇañca. Tiṇavatthārako sammukhāvinayo yebhuyyasikā sativinayo amūlavinayo paṭiññātakaṇaṃ, ime samathā samathā. No tassa pāpīyasikā, tassa pāpīyasikā samatho ceva tassa pāpīyasikā ca. Sammukhāvinayo, yebhuyyasikkhasativinayo, amuḷavinayo. Paṭiññātakaraṇaṃ tassa pāpiyasika ime samathā samathā, no tiṇavatthārako, tiṇavatthārako samatho ceva tiṇavatthārako ca. Samathasammukhāvinayavāro niṭṭhito ekādasamo. Vinayavāro. Vinayo sammukhāvinayo, sammukhāvinayo vinayo, vinayo yebhuyyasikkha, yebhuyyasikkhavinayo, vinayo sativinayo, sativinayo vinayo, vinayo amuḷavinayo, amuḷavinayo vinayo, vinayo paṭiññātakaraṇaṃ, paṭiññātakaraṇaṃ vinayo, vinayo tassa pāpiyasika, tassa pāpiyasikkhavinayo, vinayo tiṇavatthārako, tiṇavatthārako vinayo. Vinayo siyāsammukhāvinayo, siyānasammukhāvinayo, sammukhāvinayo vinayo ceva sammukhāvinayo ca. Vinayo siyāyebhuyyasikkha, siyānayebhuyyasikkha, yebhuyyasikkhavinayo ceva yebhuyyasikkha ca. Vinayo siyāsativinayo, siyānasativinayo, sativinayo vinayo ceva sativinayo ca. Vinayo siyā-amuḷavinayo, siyāna-amuḷavinayo, amuḷavinayo vinayo ceva amuḷavinayo ca. Vinayo siyāpaṭiññātakaraṇaṃ, siyānapaṭiññātakaraṇaṃ, paṭiññātakaraṇaṃ vinayo ceva paṭiññātakaraṇañca. Vinayo siyā tassa pāpiyasikkha, siyāna tassa pāpiyasikkha, tassa pāpiyasikkhavinayo ceva tassa pāpiyasikkha ca. Vinayo siyā tiṇavatthārako, siyāna tiṇavatthārako, tiṇavatthārako vinayo ceva tiṇavatthārako ca. Vinayavāro niṭṭhito dvādasamo. Kusalavāro. Sammukhāvinayo kusalo akusalo abyākato. Yebhuyyasikkha kusalā akusalā abyākatā. Sativinayo kusalo akusalo abyākato. Amuḷavinayo kusalo akusalo abyākato. Paṭiññātakaraṇaṃ kusalaṃ akusalaṃ abyākataṃ. Tassa pāpiyasikkha kusalā akusalā abyākatā. Tiṇavatthārako kusalo akusalo abyākato. Sammukhāvinayo siyā kusalo siyā abyākato. Natthi sammukhāvinayo akusalo. Yebhuyyasikkha siyā kusalā, siyā akusalā, siyā abyākatā. Sativinayo siyā kusalo, siyā akusalo, siyā abyākato. Amuḷavinayo siyā kusalo, siyā akusalo, siyā abyākato. Paṭiññātakaraṇaṃ siyā kusalaṃ, siyā akusalaṃ, siyā abyākataṃ. Tassa pāpiyasikkha siyā kusalā, siyā akusalā, siyā abyākatā. Tiṇavatthārako siyā kusalo, siyā akusalo, siyā abyākato. Vivādādhikaraṇaṃ kusalaṃ akusalaṃ abyākataṃ. Anuvādādhikaraṇaṃ kusalaṃ akusalaṃ abyākataṃ. Āpattādhikaraṇaṃ kusalaṃ akusalaṃ abyākataṃ. Kiccādhikaraṇaṃ kusalaṃ akusalaṃ abyākataṃ. Vivādādhikaraṇaṃ siyā kusalaṃ siyā akusalaṃ siyā abyākataṃ. Anuvādādhikaraṇaṃ siyā kusalaṃ siyā akusalaṃ siyā abyākataṃ. Āpattādhikaraṇaṃ siyā akusalaṃ siyā abyākataṃ, natthi āpattādhikaraṇaṃ kusalaṃ. Kiccādhikaraṇaṃ siyā kusalaṃ siyā akusalaṃ siyā abyākataṃ. Kusalavāro niṭṭhito terasamo. Yatthavāro. Yattha yebhuyyasikā labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha yebhuyyasikā labbhati. Na tattha sativinayo labbhati, na tattha amūḷhavinayo labbhati, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati, na tattha tassa pāpiyyasikā labbhati, na tattha tiṇavatthārako labbhati. Yattha sativinayo labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha sativinayo labbhati. Na tattha amūḷhavinayo labbhati, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati, na tattha tassa pāpiyyasikā labbhati, na tattha tiṇavatthārako labbhati, na tattha yebhuyyasikā labbhati. Yattha amūḷhavinayo labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha amūḷhavinayo labbhati. Na tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati, na tattha tassa pāpiyyasikā labbhati, na tattha tiṇavatthārako labbhati, na tattha yebhuyyasikā labbhati, na tattha sativinayo labbhati. Yattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati. Na tattha tassa pāpiyyasikā labbhati, na tattha tiṇavatthārako labbhati, na tattha yebhuyyasikā labbhati, na tattha sativinayo labbhati, na tattha amūḷhavinayo labbhati. Yattha tassa pāpiyyasikā labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha tassa pāpiyyasikā labbhati. Na tattha tiṇavatthārako labbhati, na tattha yebhuyyasikā labbhati, na tattha sativinayo labbhati, na tattha amūḷhavinayo labbhati, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati. Yattha tiṇavatthārako labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha tiṇavatthārako labbhati. Na tattha yebhuyyasikā labbhati, na tattha sativinayo labbhati, na tattha amūḷhavinayo labbhati, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati, na tattha tassa pāpiyyasikā labbhati. Yattha yebhuyyasikā, tattha sammukhāvinayo. Yattha sammukhāvinayo, tattha yebhuyyasikā. Na tattha sativinayo, na tattha amūḷhavinayo, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ, Na tattha tassa pāpīyasikā, na tattha tiṇavatthārako. Yattha sativinayo, tattha sammukhāvinayo. Yattha sammukhāvinayo, tattha sativinayo. Na tattha amūlavinayo, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ, na tattha tassa pāpīyasikā, na tattha tiṇavatthārako, na tattha yebhuyyasikā. Sammukhāvinayaṃ kātūnamūlaṃ. Yattha tiṇavatthārako, tattha sammukhāvinayo. Yattha sammukhāvinayo, tattha tiṇavatthārako. Na tattha yebhuyyasikā, na tattha sativinayo, na tattha amūlavinayo, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ, na tattha tassa pāpīyasikā. Cakkapeyyālaṃ. Yattha vāro niṭṭhito cuddasamo, samathavāro. Yasmiṃ samaye sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca adhikaraṇaṃ vūpasamati, yattha yebhuyyasikā labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha yebhuyyasikā labbhati. Na tattha sativinayo labbhati, na tattha amūlavinayo labbhati, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati, na tattha tassa pāpīyasikā labbhati, na tattha tiṇavatthārako labbhati. Yasmiṃ samaye sammukhāvinayena ca sativinayena ca adhikaraṇaṃ vūpasamati, yattha sativinayo labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha sativinayo labbhati. Na tattha amūlavinayo labbhati, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati, na tattha tassa pāpīyasikā labbhati, na tattha tiṇavatthārako labbhati, na tattha yebhuyyasikā labbhati. Yasmiṃ samaye sammukhāvinayena ca amūlavinayena ca adhikaraṇaṃ vūpasamati, yattha amūlavinayo labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha amūlavinayo labbhati. Na tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati, na tattha tassa pāpīyasikā labbhati, na tattha tiṇavatthārako labbhati, na tattha yebhuyyasikā labbhati, na tattha sativinayo labbhati. Yasmiṃ samaye sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca adhikaraṇaṃ vūpasamati, yattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati. Na tattha tassa pāpīyasikā labbhati, na tattha tiṇavatthārako labbhati, na tattha yebhuyyasikā labbhati, na tattha sativinayo labbhati, na tattha amūlavinayo labbhati. Yasmiṃ samaye sammukhāvinayena ca tassa pāpīyasikāya ca adhikaraṇaṃ vūpasamati, yattha tassa pāpīyasikā labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati. Yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha tassa pāpīyasikā labbhati. Na tattha tiṇavatthārako labbhati, na tattha yebhuyyasikā labbhati, na tattha sativinayo labbhati, na tattha amūlavinayo labbhati, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati. Yasmiṃ samaye sammukhāvinayena ca tiṇavatthārakena ca Adhikaraṇaṃ vūpasamati, yattha tiṇavatthārako labbhati, tattha sammukhāvinayo labbhati, yattha sammukhāvinayo labbhati, tattha tiṇavatthārako labbhati. Na tattha yebhuyyasikā labbhati, na tattha sativinayo labbhati, na tattha amūlavinayo labbhati, na tattha paṭiññātakaraṇaṃ labbhati, na tattha tassa pāpīyasikā labbhati. Samathāvāro niṭṭhito. Paṇṇarasamo. Saṃsaṭṭhavāro. Adhikaraṇanti vā samathāti vā ime dhammā saṃsaṭṭhā udāhu visaṃsaṭṭhā. Labbhā ca panimesāṃ dhammānaṃ vinibbujjitvā vinibbujjitvā nānākaraṇaṃ paññāpetunti. Adhikaraṇanti vā samathāti vā ime dhammā visaṃsaṭṭhā nosaṃsaṭṭhā. Labbhā ca panimesāṃ dhammānaṃ vinibbujjitvā vinibbujjitvā nānākaraṇaṃ paññāpetunti. So mā hevaṃ tissavacanīyo: Adhikaraṇanti vā samathāti vā ime dhammā saṃsaṭṭhā novisaṃsaṭṭhā. Na ca labbhā imesāṃ dhammānaṃ vinibbujjitvā vinibbujjitvā nānākaraṇaṃ paññāpetuṃ. Taṃ kissa hetu? Na nu vuttaṃ bhagavatā cattārimāni bhikkhave adhikaraṇāni satta samathā adhikaraṇā samathehi sammanti, samathā adhikaraṇehi sammantīti. Evaṃ ime dhammā saṃsaṭṭhā novisaṃsaṭṭhā. No ca labbhā imesāṃ dhammānaṃ vinibbujjitvā vinibbujjitvā nānākaraṇaṃ paññāpetunti. Saṃsaṭṭhavāro niṭṭhito. Soḷasamo. Sammativāro. Vivādādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammati? Anuvādādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammati? Āpattādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammati? Kiccādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammati? Vivādādhikaraṇaṃ dvīhi samathehi sammati, sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca. Anuvādādhikaraṇaṃ catūhi samathehi sammati, sammukhāvinayena ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca tassa pāpīyasikāya ca. Āpattādhikaraṇaṃ tīhi samathehi sammati, sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca. Kiccādhikaraṇaṃ ekena samathena sammati, sammukhāvinayena. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti? Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca pañcahi samathehi sammanti, sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca tassa pāpīyasikāya ca. Vivādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti? Vivādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca catūhi samathehi sammanti, sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca. Vivādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti? Vivādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca dvīhi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca. Anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti. Anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca chehi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassa pāpīyasikāya ca tiṇavatthārakena ca. Anuvādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti. Anuvādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca catūhi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca tassa pāpīyasikāya ca. Āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti. Āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca tīhi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca sattahi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassa pāpīyasikāya ca tiṇavatthārakena ca. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca pañcahi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca tassa pāpīyasikāya ca. Anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti. Anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca chehi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassa pāpīyasikāya ca tiṇavatthārakena ca. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca sattahi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassa pāpīyasikāya ca tiṇavatthārakena ca. Sammativāro niṭṭhito. Sattarasamo. Sammati na sammativāro. Vivādādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammati, katīhi samathehi na sammati. Anuvādādhikaraṇaṃ, āpattādhikaraṇaṃ, kiccādhikaraṇaṃ katīhi samathehi sammati, katīhi samathehi na sammati. Vivādādhikaraṇaṃ dvīhi samathehi sammati, sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca. Pañcahi samathehi na sammati, sativinayena ca amūḷhavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassa pāpīyasikāya ca tiṇavatthārakena ca. Anuvādādhikaraṇaṃ catūhi samathehi sammati, sammukhāvinayena ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca tassapāpīyasikāya ca. Tīhi samathehi na sammati, yebhuyyasikāya ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca. Āpattādhikaraṇaṃ tīhi samathehi sammati, sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca. Catūhi samathehi na sammati, yebhuyyasikāya ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca tassapāpīyasikāya ca. Kiccādhikaraṇaṃ ekena samathena sammati, sammukhāvinayena. Chahi samathehi na sammati, yebhuyyasikāya ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassapāpīyasikāya ca tiṇavatthārakena ca. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti? Katīhi samathehi na sammanti? Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca pañcahi samathehi sammanti, sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca tassapāpīyasikāya ca. Dvīhi samathehi na sammanti, paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca. Vivādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti? Katīhi samathehi na sammanti? Vivādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca catūhi samathehi sammanti, sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca. Tīhi samathehi na sammanti, sativinayena ca amūḷhavinayena ca tassapāpīyasikāya ca. Vivādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti? Katīhi samathehi na sammanti? Vivādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca dvīhi samathehi sammanti, sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca. Pañcahi samathehi na sammanti, sativinayena ca amūḷhavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassapāpīyasikāya ca tiṇavatthārakena ca. Anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti? Katīhi samathehi na sammanti? Anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca chahi samathehi sammanti, sammukhāvinayena ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassapāpīyasikāya ca tiṇavatthārakena ca. Ekena samathena na sammanti, yebhuyyasikāya. Anuvādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti? Katīhi samathehi na sammanti? Anuvādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca catūhi samathehi sammanti, sammukhāvinayena ca sativinayena ca amūḷhavinayena ca tassapāpīyasikāya ca. Tīhi samathehi na sammanti, yebhuyyasikāya ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca. Āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katīhi samathehi sammanti? Katīhi samathehi na sammanti? Āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca tīhi samathehi sammanti, sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca. Catūhi samathehi na sammanti, yebhuyyasikāya ca sativinayena ca Amūlavinayena ca tassa pāpiyasī kāyaci vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca katehi samathehi sammanti, katehi samathehi na sammanti. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca sattahi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca yebhuyyasī kāyaci sativinayena ca amūlavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassa pāpiyasī kāyaci tiṇavatthārakena ca vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katehi samathehi sammanti, katehi samathehi na sammanti. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca pañcahi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca yebhuyyasī kāyaci sativinayena ca amūlavinayena ca tassa pāpiyasī kāyaci dvehi samathehi na sammanti. Paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katehi samathehi sammanti, katehi samathehi na sammanti. Anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca chahi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca sativinayena ca amūlavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassa pāpiyasī kāyaci tiṇavatthārakena ca ekena samathena na sammanti. Yebhuyyasī kāya vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca katehi samathehi sammanti, katehi samathehi na sammanti. Vivādādhikaraṇañca anuvādādhikaraṇañca āpattādhikaraṇañca kiccādhikaraṇañca sattahi samathehi sammanti. Sammukhāvinayena ca yebhuyyasī kāyaci sativinayena ca amūlavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassa pāpiyasī kāyaci tiṇavatthārakena ca sammatinasammativāro niṭṭhito. Aṭṭhārasamo. Samathādhikaraṇavāro. Samathā samathehi sammanti, samathā adhikaraṇehi sammanti, adhikaraṇā samathehi sammanti, adhikaraṇā adhikaraṇehi sammanti. Siyā samathā samathehi sammanti, siyā samathā samathehi na sammanti, siyā samathā adhikaraṇehi sammanti, siyā samathā adhikaraṇehi na sammanti, siyā adhikaraṇā samathehi sammanti, siyā adhikaraṇā samathehi na sammanti, siyā adhikaraṇā adhikaraṇehi sammanti, siyā adhikaraṇā adhikaraṇehi na sammanti. Kathaṃ siyā samathā samathehi sammanti? Kathaṃ siyā samathā samathehi na sammanti? Yebhuyyasikā sammukhāvinayena sammati, sativinayena na sammati, amūlavinayena na sammati, paṭiññātakaraṇena na sammati, tassa pāpiyasikāya na sammati. Sativinayo sammukhāvinayena sammati, amūlavinayena na sammati, paṭiññātakaraṇena na sammati, tassa pāpiyasikāya na sammati, tiṇavatthārakena na sammati, Yebhuyyasikāyena sammati. Amūlavinayo sammukhāvinayena sammati. Paṭiññātakaraṇena na sammati. Tassa pāpeyyasikāyena sammati. Tiṇavatthārakena na sammati. Yebhuyyasikāyena sammati. Sativinayena na sammati. Paṭiññātakaraṇaṃ sammukhāvinayena sammati. Tassa pāpeyyasikāyena sammati. Tiṇavatthārakena na sammati. Yebhuyyasikāyena sammati. Sativinayena na sammati. Amūlavinayena na sammati. Tassa pāpeyyasikā sammukhāvinayena sammati. Tiṇavatthārakena na sammati. Yebhuyyasikāyena sammati. Sativinayena na sammati. Amūlavinayena na sammati. Paṭiññātakaraṇena na sammati. Tiṇavatthārako sammukhāvinayena sammati. Yebhuyyasikāyena sammati. Sativinayena na sammati. Amūlavinayena na sammati. Paṭiññātakaraṇena na sammati. Tassa pāpeyyasikāyena sammati. Evaṃ siyā samathā samathehi sammanti. Evaṃ siyā samathā samathehi na sammanti. Kathaṃ siyā samathā adhikaraṇehi sammanti? Kathaṃ siyā samathā adhikaraṇehi na sammanti? Sammukhāvinayo vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Yebhuyyasikā vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Sativinayo vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Amūlavinayo vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Paṭiññātakaraṇaṃ vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Tassa pāpeyyasikā vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Tiṇavatthārako vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Evaṃ siyā samathā adhikaraṇehi sammanti. Evaṃ siyā samathā adhikaraṇehi na sammanti. Kathaṃ siyā adhikaraṇā samathehi sammanti? Kathaṃ siyā adhikaraṇā samathehi na sammanti? Vivādādhikaraṇaṃ sammukhāvinayena ca yebhuyyasikāya ca sammati. Sativinayena ca amūlavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassa pāpeyyasikāya ca tiṇavatthārakena ca na sammati. Anuvādādhikaraṇaṃ sammukhāvinayena ca sativinayena ca amullavinayena ca tassa pāpīyasikāya ca sammati yebhuyyasikāya ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca na sammati. Āpattādhikaraṇaṃ sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇavatthārakena ca sammati yebhuyyasikāya ca sativinayena ca amullavinayena ca tassa pāpīyasikāya ca na sammati. Kiccādhikaraṇaṃ sammukhāvinayena sammati yebhuyyasikāya ca sativinayena ca amullavinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tassa pāpīyasikāya ca tiṇavatthārakena ca na sammati. Evaṃsiyā adhikaraṇā samathehi sammanti. Evaṃsiyā adhikaraṇā samathehi na sammanti. Kathaṃ adhikaraṇā adhikaraṇehi sammanti? Kathaṃsiyā adhikaraṇā adhikaraṇehi na sammanti? Vivādādhikaraṇaṃ vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Anuvādādhikaraṇaṃ vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Āpattādhikaraṇaṃ vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Kiccādhikaraṇaṃ vivādādhikaraṇena na sammati. Anuvādādhikaraṇena na sammati. Āpattādhikaraṇena na sammati. Kiccādhikaraṇena sammati. Evaṃsiyā adhikaraṇā adhikaraṇehi sammanti. Evaṃsiyā adhikaraṇā adhikaraṇehi na sammanti. Chapi samathā cattāropi adhikaraṇā sammukhāvinayena sammanti. Sammukhāvinayo na kenaci sammati. Samathādhikaraṇavāro niṭṭhito. 29mo. Samuṭṭhāpanavāro. Vivādādhikaraṇaṃ catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ samuṭṭhāpeti? Vivādādhikaraṇaṃ catunnaṃ adhikaraṇānaṃ na katamaṃ adhikaraṇaṃ samuṭṭhāpeti. Api ca vivādādhikaraṇapaccayā cattāro adhikaraṇā jāyanti. Yathākathaṃ viya, idha bhikkhū vivadanti, dhammoti vā adhammoti vā vinayoti vā avinayoti vā, bhāsitaṃ lapitaṃ tathāgatenāti vā abhāsitaṃ alapitaṃ tathāgatenāti vā. Ācinnaṃ tathāgatenāti vā anācinnaṃ tathāgatenāti vā, paññattaṃ tathāgatenāti vā apaññattaṃ tathāgatenāti vā, āpattīti vā anāpattīti vā, lahukāpattīti vā garukāpattīti vā, sāvasesāpattīti vā anavasesāpattīti vā, duṭṭhullāpattīti vā aduṭṭhullāpattīti vā, yaṃ tattha bhaṇḍanaṃ kalaho viggaho vivādo nānāvādo aññathāvādo vicappacayatāya vohāro medhagaṃ, idaṃ vuccati vivādādhikaraṇaṃ. Vivādādhikaraṇe saṅgho vivadati. Vivādādhikaraṇaṃ. Vivadamāno anuvadati anuvādādhikaraṇaṃ. Anuvadamāno āpattiṃ āpajjati āpattādhikaraṇaṃ. Tāya āpattiyā saṅgho kammaṃ karoti kiccādhikaraṇaṃ. Evaṃ vivādādhikaraṇapaccayā cattāro adhikaraṇā jāyanti. Anuvādādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ samuṭṭhāpeti? Anuvādādhikaraṇaṃ catunnaṃ adhikaraṇānaṃ. Na katamaṃ adhikaraṇaṃ samuṭṭhāpeti? Api ca anuvādādhikaraṇapaccayā cattāro adhikaraṇā jāyanti. Yathākathaṃ viya. Idha bhikkhu bhikkhuṃ anuvadanti sīlavipattiyā vā ācāravipattiyā vā diṭṭhivipattiyā vā ājīvavipattiyā vā. Yo tattha anuvādo anuvadanā anullapanā anubhaṇanā anusampavaṅkatā abbhussānatā anubalapppadānaṃ, idaṃ vuccati anuvādādhikaraṇaṃ. Anuvādādhikaraṇe saṅgho vivadati vivādādhikaraṇaṃ. Vivadamāno anuvadati anuvādādhikaraṇaṃ. Anuvadamāno āpattiṃ āpajjati āpattādhikaraṇaṃ. Tāya āpattiyā saṅgho kammaṃ karoti kiccādhikaraṇaṃ. Evaṃ anuvādādhikaraṇapaccayā cattāro adhikaraṇā jāyanti. Āpattādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ samuṭṭhāpeti? Āpattādhikaraṇaṃ catunnaṃ adhikaraṇānaṃ. Na katamaṃ adhikaraṇaṃ samuṭṭhāpeti? Api ca āpattādhikaraṇapaccayā cattāro adhikaraṇā jāyanti. Yathākathaṃ viya. Pañcapi āpattikkhandhā sattapi āpattikkhandhā āpattādhikaraṇaṃ. Idaṃ vuccati āpattādhikaraṇaṃ. Āpattādhikaraṇe saṅgho vivadati vivādādhikaraṇaṃ. Vivadamāno anuvadati anuvādādhikaraṇaṃ. Anuvadamāno āpattiṃ āpajjati āpattādhikaraṇaṃ. Tāya āpattiyā saṅgho kammaṃ karoti kiccādhikaraṇaṃ. Evaṃ āpattādhikaraṇapaccayā cattāro adhikaraṇā jāyanti. Kiccādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ samuṭṭhāpeti? Kiccādhikaraṇaṃ catunnaṃ adhikaraṇānaṃ. Na katamaṃ adhikaraṇaṃ samuṭṭhāpeti? Api ca kiccādhikaraṇapaccayā cattāro adhikaraṇā jāyanti. Yathākathaṃ viya. Yā saṅghassa kiccayatā karaṇīyatā apalokanakammaṃ ñattikammaṃ ñattidutiyakammaṃ ñatticatutthakammaṃ, idaṃ vuccati kiccādhikaraṇaṃ. Kiccādhikaraṇe saṅgho vivadati vivādādhikaraṇaṃ. Vivadamāno anuvadati anuvādādhikaraṇaṃ. Anuvadamāno āpattiṃ āpajjati āpattādhikaraṇaṃ. Tāya āpattiyā saṅgho kammaṃ karoti kiccādhikaraṇaṃ. Evaṃ kiccādhikaraṇapaccayā cattāro adhikaraṇā jāyanti. Samuṭṭhāpanavāro niṭṭhito. 20mo. Bhajativāro. Vivādādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ bhajati? Katamaṃ adhikaraṇaṃ upanissitaṃ? Katamaṃ adhikaraṇaṃ pariyāpannaṃ? Katamena adhikaraṇena saṅgahitaṃ? Anuvādādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ bhajati? Katamaṃ adhikaraṇaṃ upanissitaṃ? Katamaṃ adhikaraṇaṃ pariyāpannaṃ? Katamena adhikaraṇena saṅgahitaṃ? Āpattādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ bhajati? Katamaṃ adhikaraṇaṃ upanissitaṃ? Katamaṃ adhikaraṇaṃ pariyāpannaṃ? Katamena adhikaraṇena saṅgahitaṃ? Kiccādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ katamaṃ adhikaraṇaṃ bhajati? Katamaṃ adhikaraṇaṃ upanissitaṃ? Katamaṃ adhikaraṇaṃ pariyāpannaṃ? Katamena adhikaraṇena saṅgahitaṃ? Vivādādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ vivādādhikaraṇaṃ bhajati. Vivādādhikaraṇaṃ upanissitaṃ. Vivādādhikaraṇaṃ pariyāpannaṃ. Vivādādhikaraṇena saṅgahitaṃ. Anuvādādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ anuvādādhikaraṇaṃ bhajati. Anuvādādhikaraṇaṃ upanissitaṃ. Anuvādādhikaraṇaṃ pariyāpannaṃ. Anuvādādhikaraṇena saṅgahitaṃ. Āpattādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ āpattādhikaraṇaṃ bhajati. Āpattādhikaraṇaṃ upanissitaṃ. Āpattādhikaraṇaṃ pariyāpannaṃ. Āpattādhikaraṇena saṅgahitaṃ. Kiccādhikaraṇaṃ. Catunnaṃ adhikaraṇānaṃ kiccādhikaraṇaṃ bhajati. Kiccādhikaraṇaṃ upanissitaṃ. Kiccādhikaraṇaṃ pariyāpannaṃ. Kiccādhikaraṇena saṅgahitaṃ. Vivādādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ kati samathe bhajati? Kati samathe upanissitaṃ? Kati samathe pariyāpannaṃ? Katīhi samathehi saṅgahitaṃ? Katīhi samathehi sammati? Anuvādādhikaraṇaṃ. Peyyālaṃ āpattādhikaraṇaṃ. Kiccādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ kati samathe bhajati? Kati samathe upanissitaṃ? Kati samathe pariyāpannaṃ? Katīhi samathehi saṅgahitaṃ? Katīhi samathehi sammati? Vivādādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ dve samathe bhajati. Dve samathe upanissitaṃ. Dve samathe pariyāpannaṃ. Dvīhi samathehi saṅgahitaṃ. Dvīhi samathehi sammati. Sammukhāvinayena ca ye bhuyyasikāya ca. Anuvādādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ cattāro samathe bhajati. Cattāro samathe upanissitaṃ. Cattāro samathe pariyāpannaṃ. Catūhi samathehi saṅgahitaṃ. Catūhi samathehi sammati. Sammukhāvinayena ca sativinayena ca amullavinayena ca tassa pāpiyyasikāya ca. Āpattādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ tayo samathe bhajati. Tayo samathe upanissitaṃ. Tayo samathe pariyāpannaṃ. Tīhi samathehi saṅgahitaṃ. Tīhi samathehi sammati. Sammukhāvinayena ca paṭiññātakaraṇena ca tiṇamatthārakena ca. Kiccādhikaraṇaṃ. Sattannaṃ samathānaṃ ekaṃ samathaṃ bhajati. Ekaṃ samathaṃ upanissitaṃ. Ekaṃ samathaṃ pariyāpannaṃ. Ekena samathena saṅgahitaṃ. Ekena samathena sammati. Sammukhāvinayenāti. Bhajati vāro niṭṭhito 21mo. Samathabhedo niṭṭhito. Tassuddānaṃ. Adhikaraṇapariyāyaṃ sādhāraṇā ca bhāgiyā samathasādhāraṇikā samathassatabhāgiyā. Samathāsammukhā ceva vinayena kusalena ca. Yattha samathāsaṃsaṭṭhā sammati nasammati ca samathādhikaraṇañceva samuṭṭhānaṃ bhajanti cāti. Vinayapiṭake Parivārapāḷi dutiyo bhāgo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kaṇḍakapucchā. Upasampadaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Upasampadaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ dve āpattiyo. Uposathaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Uposathaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ tisso āpattiyo. Vassupanāyikaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Vassupanāyikaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ ekā āpatti. Pavāraṇaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Pavāraṇaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ tisso āpattiyo. Chammasaññuttaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Chammasaññuttaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ tisso āpattiyo. Bhesajjaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Bhesajjaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ tisso āpattiyo. Kaṭhinakaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Kaṭhinakaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ natthi tattha āpatti. Cīvarasaññuttaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Cīvarasaññuttaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ tisso āpattiyo. Campeyyakaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Campeyyakaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ ekā āpatti. Kosambhakaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Kosambhakaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ ekā āpatti. Kammakkhandhakaṃ pucchissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo. Kammakkhandhakaṃ vissajjissaṃ sanidānaṃ saniddesaṃ Samukkaṭṭhapadānaṃ ekā āpatti. Parivāsakaṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Parivāsakaṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ ekā āpatti. Samuccayaṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Samuccayaṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ ekā āpatti. Samatthaṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Samatthaṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ dve āpattiyo. Khuddakavatthukaṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Khuddakavatthuṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ tisso āpattiyo. Senāsanaṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Senāsanaṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ tisso āpattiyo. Saṅghabhedaṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Saṅghabhedaṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ dve āpattiyo. Samācāraṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Samācāraṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ ekā āpatti. Ṭhapanaṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Ṭhapanaṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ ekā āpatti. Bhikkhunīkhandhakaṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Bhikkhunīkhandhakaṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ dve āpattiyo. Pañcasatikaṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Pañcasatikaṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ natthi tattha āpatti. Sattasatikaṃ pucchissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ katī āpattiyo? Sattasatikaṃ vissajjissaṃ sannidhānaṃ saniddesaṃ. Samukkaṭṭhapadānaṃ natthi tattha āpattīti. Khandhakapucchā niṭṭhitā paṭhamā. Tassuddhānaṃ. Upasampadūposathavassupanāyikapavāraṇā chammabhesajjakaṭhinā cīvarañcampeyyakena ca. Kosambhakkhandhakaṃ kammaṃ parivāsīsamuccayā samatthakhuddakaa senā saṅghabhedaṃ samācāro ṭhapanaṃ bhikkhunīkhandhaṃ pañcasattasatena cāti.